Tú tienes una cosa que sabes que ay, me encanta, me encanta. Tienes una cosa que sabes que, tú tienes una cosa que sabes que ay, me encanta, me encanta. Me encanta cómo bailas, cómo te mueves, cómo me besas, cómo te atreves. Tú tienes eso que me encanta, que me aprieta en la garganta, que me sube, que me baja, que me prende, que me apaga todo aquello que gustaba, lo que yo necesitaba, tú me encanta. Tú tienes eso que me encanta, que me aprieta la garganta, que me sube, que me baja, que me prende, que me apaga todo aquello que buscaba, lo que yo necesitaba, tú me encanta. Cuando me miras, me encanta. Cuando me besas, me encanta. Y tú me agradas, me encanta. Y si te pasas, me encanta. Tú tienes una cosa que sabes que, tú tienes una cosa que sabes que, ay, me encanta, me encanta. Tú tienes una cosa que sabes que, tú tienes una cosa que sabes que, ay, me encanta, me encanta. Me encanta cómo bailas, cómo te mueves, cómo me besas, cómo te atreves. Tú tienes eso que me encanta, que me aprieta la garganta, que me sube, que me baja, que me prende, que me apaga todo aquello que buscaba, lo que yo necesitaba, tú me encantas. Tú tienes eso que me encanta, que me aprieta la garganta, que me sube, que me baja, que me prende, que me apaga todo aquello que buscaba, lo que yo necesitaba, tú me encantas. Cuando me miras, Me encanta. Cuando me besas, me encanta. Si tú me abrazas, Me encanta. Y si te pasas, Me encanta. Cosita linda, me encanta. Cosita hermosa, Me encanta. Cosa bonita, Me encanta. Ay, mamacita, me encanta. Gracias, moitísimas gracias. Bueno, así anda. Vou pasar pa baixo pa mirarnos ben a cara, eh? Hoxe de día, pero de cerca, que non crucen as gafas. Vamos a ver, mirade Sironda, vamos ahora a recordar uns temas fáciles de todo, non vos vou engañar. Uns temas faciliños de todo e que nos gustaría un montón, unha barbaridade que cantádades con nós, con Orquesta Triunfo, que formedes parte da nosa familia recordando estes temas e só vos pido unha cousa, eh? É de día, como cambian a festa así cando non é de noite, eh? Mirastes? Pero vamos a intentar, aínda así, aquí na Sironda, facer unha rodilla, aínda que sea pequena, unha roda pa cantar, aínda que sea unha cousa pequena, eh? Pero pa seguir hai que seguir bailando. Baila comigo. A ver, facemos unha rodilla, agarramos da man, non ter vergonza, non pasa nada. Non ter vergonza, non lle preocupe, permíteme, non lle preocupe, eh? Bueno, a ver. Sí, co señor, ten que bailar co señor. A ver, unha rodilla, venga pa aquí, non teña vergonza. Aí sí, unha marchiña, vamos, jefe. Venga, unha rodilla que sea pequena, va a seguir bailando, Camilo. Agárrame a esta señora tan bonita, mira aquí. Uy, que non baila, ahora sí, ahora sí. Santi, quere vir bailar? A ver, a rapaza, por aí nadie. De verdad, a juventud non quere vir nadie. A juventud non quere vir nadie. Ai, xa estás aí como estás, xa non podes traballar. Ai, ai, Dios mío, que hai que mirar. Quere vir algún máis? Se non cantamos, o que non veña roda, cantamos na máis. Isto é moi fácil. Ou estamos na roda ou cantamos. Unha cousa faciliña. Vale, aí está. É pequena pero boa, eh? Esto é maior que unha roda dun tractor, eh? Non hai tractor que teña unha roda tan grande como esta, é verdad. Bueno, voume colar. Pois mira, Sironda, isto dice así, cantamos todos, e pa iso quero presentarvos os mellores metales que hai no mundo, eh? O mellor metal de Galicia son eles, os de Orquesta Triunfo, e fan que cousas tan bonitas de sempre sonen así de bonito e suena así esta ranchera, díselo así. Ole, Tamara, ole, ole. Comenzamos así de. fácil. ¿Cómo dice? Llorar. ¿Cómo dice? Ahora todo el mundo, pero ese grito. ¡Qué animación! Qué bonito, ¿eh? Grábeme ben todos esta roda tan bonita que fixeron, eh? Bueno, este o cacho sí que non vos perdono. Este é o cacho que sale nas telenovelas, no telediario. Este cacho sale en todos lados. Todo o mundo sabe este cacho, vale? É a pedra na que tropezamos todo Dios, 20 veces ou 30 no mismo sitio, manda carallo. E di así, mira. ¿Cómo dice? Ahora sí, non me aguanto. Cantamos arriba todos. Ahora sí que se escuite. Pero sigo siempre. ¡Qué bonito! Muchísimas gracias, eh. Qué pedazo de roda. Non nos soltamos. Bueno, a ver, mulleres da Xironda, vamos a enseñar a estes homes que mandan aquí de verdade que se deixen de caralladas, Bueno, bueno. A ver, xa o digo. Ai, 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 ai. Canta y no llores. Por qué? Porque cantando se alegra el cielito de todos los corazones. Sí, señor. Ai, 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 ai. Canta y no llores. Por qué? Porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Sí, señor, que me cantan aquí. Vamos arriba. Palmas arriba, Xironda. O que non fixo a roda facendo palmas, eh. Adiós con el corazón, que con el alma no puedo al despedirme de ti. Ay, al despedirme me muero. Tú serás el bien de mi vida. Tú serás el bien de mi alma. Así es, tú serás el pájaro pinto que alegre canta por las mañanas. Tú serás el pájaro pinto, tú serás el, tú serás el pájaro pinto que alegre canta por las mañanas. Tengo ganas de llorar. Estás triste? A grito abierto. Es tan cruel mi soledad que es un desierto. Hoy mi pobre corazón, corazón se vive incierto. Tengo ganas de llorar, tengo ganas de llorar. A grito abierto. Lo que he querido olvidar y no lo olvido. Es tan difícil vivir si no es contigo. Hoy mi pobre corazón, corazón se vive incierto. Tengo ganas de llorar,